Handak pangthokiba FIFA World Cup 2026 ta ahanbu oina tournament du da participate tawkiba apikpa island nation CABO Verde hairiba country asi hanamiyamna sukhang khangnaramdaba country amani masi kadai da leibano karamba continent ta chanba chatnu haibadi lairadana CABO Verde kauba country ama handakta nauna football world cup ke haktakta nauna maming tanarakhibana ayambani masi makoina handakta FIFA World Cup aduda utkiba phajjaraba performance aduna maram oiraga miyamna country asi maming adu phajana popular oiki aduna ngasigi video asida CABO Verde hairiba apikpa country asi Kamdouna Semlakhi bage haibagi matangdani ihang hangba island oirambadagi miyoibana khunda laitaduna maning makha tamba country ama Kamdouna oirakhibage haibagi matangdani Pak Chaukraba Atlantic Ocean da Naitom oina laizariba ithat tarana punsilaga semba miyamna sukhang khangna rudraba country ase karamna oirakhibage haibadu ngasigi video asida mayek sengna khangminarase ngasigi video asida soikiba lankiba chitha nantha hobo yaurabasu ngakpinaba haizari chahi millions kayagi mamangda mafam asida miyoibana khunda laitaduna laitrigai matamda amuktang imagine tawbiyo Pak Chaukraba Atlantic Ocean gi Mahasagar gi ipakta hi tongduna chatli haina khanbiyo madusu Africa continent gi kilometer yamna lapa mafumaduda samudra gi ironungdagi phaugalakpa volcanic island tara leiba ugani masigi island singasi miyoibagi khusem sunnate masi chaurakna chahi million kullom gi mamangda ocean floor dagi volcanic eruption na maram oiraga ngasigi CABO Verde hairiba country asi semkhibani aduga chahi million kayamasu mafamadda miyoiba amata lairamde khungang sahar civilization kingdom sing empire sing amata lairamde adubu uchek sing sea turtle sing aduga volcanic mountain sing khaktani lairamlibase Atlantic region da maming amata laitaba completely uninhabited area oiba island group singi manungda masisu amane madugi matungda 15th century aduwaida haibadi 1456 dagi 1460 ga 2 masigi chahi matamasida mi amata khundadaba CABO Verde asida Portuguese singna discovery tawba haurakhi madu age of exploration gi matamduda Portugal na Atlantic explore kanna tawringai ni Portuguese navigators singna island sing asida 1456 aduwaida thunglakhi maduda mi amata leitaba maramna Portugal na kingdom amataga lanthengnaba tawdana island sing adu Portugal na claim tawkhibani 1462 fawda Portuguese singna Santiago Island gi Ciudad Belhada ahan permanent settlement adu phangki masina Europe ki kwaidigi anganba matamgi oiba overseas colonies singi manungda ama oikhibani 15th century dagi 17th century fawgi matamase slave trade yamna tawnarami masigi matamasida CABO Verde gi history da kwaidigi nuaitaba awaba mikup amamba haibadu oikhi madugi matamaduda Portugal na CABO Verde da mangzaunana settlement di semkhre adubu maduda problem achauba ama leirami madude CABO Verde gi island sing adu leibakle hau chelamde maramaduna lawu singu tawbada khudong charamde farm tawba yaramde city town sing natraga hithang fam sing semgatpada awaba oirame aduga masigi thabak sing asi tawnaba hotnabada mi yamna watlami madugi matam adumaktada Portugal na South America da especially Brazil da makhogi colony sing expand tawthoklami maduda plantation owners singna labor force yamna chawna pamlami Portugal na Africa gi west coast lomda midyeng thamlami madugi matam aduda Africa gi west coast thangba region aduda kingdom amaga amaga lam munabagi sakti munabagi amade karbagi damak lan kanna tawnai lan aduda mai paklaba kingdom aduna mai thiraba kingdom adugi praja sing lanmi sing adubu pharaga purai aduga makhoibu Europe ki sakti leiraba leibak singi slab trader sing haibadi minai karba tawba singda yonthoklami hairiba miyoi sing aduga Europe tagi mamal yamlaba darkar oiba polam sing datu sing firearms pirol singa onerami madugi matam maduda Portuguese slab trader singna hairiba kingdom aduna yolakpa miyoi sing adu atopa mafam singda thabak sunaba minai oinaba leirami madugi sumathakta west coast region da Portugal na miyoi kaya ama kidnap tawduna thabak sunaba minai oinaba purakpasu yauki Amaromda CABO Verde asi Atlantic Ocean da West Africa gi
कोस्टका नक्नना लैबना मरम ओइरगा मसिना पोर्टुगीज शिपसिंगी ओइना परफेक्ट स्टॉपिंग पॉइंट अमा ओइरक्लमे सिस्टम असिना करमना वर्क तौखिबगे हाइरबदि पोर्टुगलदगी फिरोलसिंग मेटल टूल्स अदुगा विपलसिंग पुरगा शिप्स हिजाउसिंगना समुद्रगी इपाक अदुदा होलगा लाई वेस्ट अफ्रीकन कोस्टा पोटसिंग असे मिनाई ओइहन्नबा इनस्लेव अफ्रीकन सिंगा एक्सेंट सोंने अदुगा शिपसिंग अदु कैबो वर्डे तबना अमुक होलगा लाई मदुदा मिनाई ओइनबा पुरकपा एनस्लेव पीपल मयाम अमा ngahaki oina matam kharaga thami khara amana island sing aduda thabak taunaba force tawi aduga atopa kharana Atlantic Ocean lanthokuna chatkadaba ship sing da thakhirami Cabo Verde dagi minai oinaba purakpa mi mayam asibu Brazil Caribbean aduga Americas ke atopa mafam sing da transport tawi maduda makhoibu sugar cotton aduga tobacco plantation da thabak taunaba force tawkhibani मिनाई ओइनबा पुरकपा एनस्लेव अफ्रीकन सिंगी ओइनदे मसे यामना खुदोंग थीबा अकीबगी मसक ओइरबा एक्सपीरियंस अमनी नुंगसिरबा इमुंग मनुंग लोइनमक सेटना खाइनहली मी मयाम अमा पाक चाउख्रबा अटलांटिक समुद्र इपाकसे लांथोकपदा लोंग सी बोयेसदा लाइना मखल मखल नारकपा यावे चाब थकपा फंगलक्तबा यावे मदुदगी फिबम फलक्तबदगी साथीना सिखिबा कया अमसु यावे ओंथोकना अवाबा पुंसी हाइबदु ओइरमी जनरेशन कयागी मतुंगदा पोर्टुगीज सेटलर्स सिंग अदुगा अफ्रीकन पीपल सिंग अदुगा आइलैंड अदुदा पुन्ना लैमिनरखिबनी मखोगे लैंग्वेज फूड्स म्यूजिक ट्रेडिशंस अदुगा कस्टम सिंग यासिनखिबनी पुनसिनखिबनी मसिना यूनिक ओइबा कैबो वर्डियन क्रियोले कल्चर अदु सेमखिबनी मदुदे ngasi फावबा कैबो वर्डेगी आइडेंटिटी ओइना लैरे मसिगी मतमसे कैबो वर्डेगी ओइना डार्केस्ट पीरियड हाइना खंगनै मरमदे कैबो वर्डे असे ट्रांस अटलांटिक स्लेव ट्रेड के इंपोर्टेंट सेंटर अमा ओइरखिबनी मदुदे मियाम अवाबा चैथेंग कया अमा थेंगनखि सेंचुरी कयागी मनुंगदा अफ्रीकन मिलियंस कया अमा स्लेवरी दा मिनाई ओइना लौक्षिंदुना अटलांटिक लांथोक्तुना ट्रांसपोर्ट तौखिबनी अदुगा कैबो वर्डेना सिस्टम अदुगे मेजर ट्रांसिट पॉइंट सिंगी मनुंगदा अमा ओइना थबक तौखिबनी मतुंगदा कंट्री असिना महाकी रिट्स अदुगा वाइब्रेंट ओइबा कल्चर सेमगतलबसु मतांग असे महाकी हिस्ट्री दा ख्वाइदगी पेनफुल ओइबा पार्ट सिंगी मनुंगदा अमा ओइना लेहौरे कैबो वर्डेना सेंचुरी कया स्लैब ट्रेड तगी लंथुम सिंग तानसिलब मतुंगदा अनोबा क्राइसिस अमगा फेस तौरखि आइलैंड सिंग असिगे क्लाइमेट अदुगा यामना ड्राई ओइ अदुगा अतै अफ्रीकन कंट्री सिंगा मानना तुरेल सिंग यामना लैते अदुगा नोंग ताबगी चांगसु यामना नेमी फार्मिंग असी सीजन गी ओइना तारकपा नोंगदा खुदिमक डिपेंड तवे अदुबु 17th तगे 18th की मतमदा नोंग अयाम्बा तारखिद्रे फेल ओइरखि आइलैंड सिंग असिदा असिगुम्बा थौदोक असुमसुम थोखि अदुना महै मरोंग लैत्रबदि चाना थकनबा अमत्ता लैरमदे नापी सिंगबी अमदि इसिंग लैरक्तबना सांगा येन लोइबदा खुदोंग चारमदे पुमनमक मांगखि तपना तपना इमुंग कया अमा चाना थकनबा मता लैरक्लमदे मसिना कैबो वर्डेदा चाक तांगबा हाइबदु थोखि चाना थकनबा लैरक्तबना खम थेंगबा थाकता ओइरक्पदगे मियोय अयाम्बा चरा हेनरे चाबा फंगनरक्त्रे अदुगा लैना लाइवोंग कया अमना मरम ओइरगा मी अयाम्बा सिखिरमी असुमना कैबो वर्डेदा पुंसी असी यामना खुदोंग थीबा अकीबगी मसक ओइरक्पदगे मी यामना थमोय शोकनिंगाय ओइबा वारेप अमा लौखि मखोइना होमलैंड लेबाक असिबु थादोकना अतोप मफमदा साफगदबा येंगलगा चटननबा लेपनखि मखोइना जहाज तोंगलगा अतोप लेबाक सिंग चटखि इमिग्रेट तौखि मखोइना पोर्टुगल दा थुंखि मरमदि मसि मखोइगे कॉलोनियल रूलर ओइबगिनी अदुगा खरामना यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका दा थुंखि मखोइना मफमदुदा nga फाबा मदे इंडस्ट्री सिंग दा थबक तौरमी अदुगा खरामना ब्राजील नमदे अतोप लेबाक सिंग दा थुंबसु यावखि मदु मखोइना अरेबा थबक अमा फंगनबा अदुगा मखोइगे फैमिली सपोर्ट तौनबा मरोइना चाना थकनबा फंगनबा अचौबा आशा अमा थमखिबनी कैबो वर्डेदा लैरिबा मियामना खली आई मसिदा लैरबदी आइगी इमुंग मनुंगसिंग चरा हेलगा लोइना सिबा तारे अदुना अइना चटख्रबदी अइना पैसा तांदुना युमदा थाबा यागनी मदुना मतेंग खजिक्तंग ओइनगनी हाइना खनखि
Matam chuppada generation amagi matung generation amada Cabo Verde gi miyam sing ase atopa leibak abroad da settle oiki. Makoi na anoba country sing da makoi ki imung manung sing sagay natay purup aduga business sing samgat sagat chaba ngamjaki. Adubo Cabo Verdean tradition di hing na thamki. Aduga angakpa mana ngasi Cabo Verde da leiba mi masing daki atopa leibak abroad da leiba Cabo Verdean sing na masing heli. Masi karigino hairagadi century kaya ama leibak aduda nong taadabadagi ikang thokpa chaba phangdabadagi chara henduna chak tangba thokpa aduga limited economic opportunities na maram oiraga miyoy million kaya ama Cabo Verdean ancestry leiba mi sing hauzik country gi mapanda leire. Ngaside Cabo Verde gi population ase miyoy lakh 3 mukni. Adubu miyoy million ama hena Cabo Verdean origin oiba mi singna United States da, Portugal da, France da, Netherlands da, Luxembourg da aduga atopa mafam sing da leire. Aduna Cabo Verdean diaspora haibadi homeland gi mapanda leiba mi sing ase Cabo Verde country island da leiba population dagi hena yami haibani. 20th century da lakpada Africa gi country khudimakna masa masana marumdum lengak chaba ningkha tamna leiba pamnarakhi. Adubu Cabo Verde di Portugal gi colony ama oina lehokhi. Jahi chamanga hena Portuguese rule gi makha da leiraba matung fawba Cabo Verde gi mi singda full independence laikide. Island sing asigi maru oiba decision sing adu Cabo Verdean mi singna lawbanate. Portugal gi capital Lisbon da lawki. Matamaduda Cabo Verdean mi singna makoi ayamana thajake. Masi aikoi gi homeland ni aikoi gi country bu aikoi na kanagi sumakha pondana maning tamna lengak chanaba right leizai. 1950s da Amilcar Cabral haina mingthonba maming chatpa nukpa ma thoraki. Mahakti Portuguese Guinea Bissau hairiba Africa gi country asida pokpani. Adubu mahaki mama mapadi Cabo Verde dagi oiki. Mahakna thajaki madudi Guinea Bissau amadi Cabo Verde gi mi singna colonial ruler amadagi makhada laibani. Aduna freedom gi dream su amatani haina khanki. Cabral na 1956 da PAIGC African Party for the Independence of Guinea and Cabo Verde hokdoki. Mahaki pandamdi Portuguese colonial rule loishinba Guinea Bissau aduga Cabo Verde bu independent oihanba. Karigumba oithoklabadi independence ki matungda country ani asibu amuk punsinba maramdi makhoina liberation movement amatada punna thabak tawminakhibani. Makhoina karamna lan thengnakhi haibada territory ani asida struggle asi khenaki. Guinea Bissau di African mainland da leibagi PAIGC na Portuguese forces ka armed guerrilla war oina lan thengnaki. Aduga Cabo Verde dadi major war mata thokide. Island sing asi mainland dagi yamna lapna leibagi aduga Portugal na heavily control tawbagi damak independence movement ase mainly political organization education aduga Guinea Bissau da thengnari by struggle adu support tawbada depend tawki. Asumna independence movement ase ka hena mapangan kankhalapa matamda Portugal na Cabral bu serious threat amani haina loki. 20 January 1973 da independence uba phangjingai da Amilcar Cabral bu Guinea gi Conakry da mahaki mayokta leiba mahaki movement gi member khalana hatki. Evidence na takpagi matung ina Portuguese intelligence na plot asibu semkhibani haide. Mahak hatki basina mi khuding mapu thamoi kaihanki. Miyam independence movement ase collapse oiragani haina akiba phauki. Adubu mahaki follower na haiki Cabral di laikidre adubu mahaki dream di kaidongai da su sekhiroi mangba nairoi. Aduna struggle do makasa thakini. Portugal da yamna angakpa revolution ama muk thoki. Aduga itha thajadana thaudok ama lakhirami. Madudi April thada 1974 da young Portuguese military officers kaya amana Africa da chahi sangna aduga ko sing asida soknariba colonial war sing asida yamna tanba fauraki. Makhoi tokning lami aduga makhoina Portugal gi dictatorship pu peaceful oiba military coup amada overthrow tawki. Madubu Carnation Revolution haina khangne. Mi singna lanthengna mahutta soldiers singi rifle barrels da red carnation lay thambiraga celebrate tawki.
ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯔꯅꯦꯁꯟ ꯔꯤꯚꯣꯂꯨꯁꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯣꯔꯇꯨꯒꯤꯖ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯗꯤꯁꯥꯏꯗ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯐ꯭रिꯀꯥꯟ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯄꯦꯟꯗꯦꯟꯠ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯏꯟꯗꯤꯄꯦꯟꯗꯦꯟꯁꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯔꯤꯚꯣꯂꯨꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯔꯇꯨꯒꯜꯅ ꯏꯟꯗꯤꯄꯦꯟꯗꯦꯟꯁ ꯃꯨꯚꯃꯦꯟꯠꯗ ꯅꯦꯒꯣꯁꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯈꯤ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜꯂꯤ 5 ꯖꯨꯂꯥꯏ 1975ꯗ काबो ब्रिडे ऑफिशियली इंडिपेंडेंट नेशन अमा ओइरखी पोर्टुगीज फ्लैग अदु चिंगथखरे अदुगा काबो ब्रिडे की फ्लैग अदु अहानबो ओइना सिंगखतखी सही चमंगा हेना पोर्टुगीज रूल की मखादा लैरबा मतुंगदा काबो ब्रिडे की मी सिंगा इकोन कोनबदा मसा की कंट्री मसाना मरोमदुम लेंगाकचबा मनिंग मखा तंबा कंट्री अमा फंगखरे colonial इरादगी हौरगा ngasi fawba काबो ब्रिडे दी मैन आइलैंड तरा अमदी islet khara pullaga semba archipelago ama oina lerakhe masigi history da kwaidagi maru oiba political chance de Portugal dagi independence phangba sini masi natana atopa political chance de yam thokide matamna iroinina chatlingai da 1991 da Cabo Verde da history gi anoba chapter ama semki masida first time gi oina peaceful multi party democratic elections pangtokhe ngaside Cabo Verde bu Africa ki kwaidagi stable oiba democracy singi manungda ama oina launai tourism ki fajjaba music ki nungaiba aduga good governance ki damak maming chali masigi population asi mioi lakh taruk mukni official language oina Portuguese use tawi adubu mi ayamana Cabo Verdean Creole su nungaina ngangnei country asi ki island tara leibagi manungda island mapanda mi singna khunda laitaraga lei island amadi मीना खुंदाते मसी अफ्रीका के ख्वाइदगी पीसफुल अदुगा politically stable oiba nation singi manungda amani Cabo Verde gi wari asi yamna remarkable oiba mani masi volcanoes tagi pokhe chahi million kaya ama ihang hang lerakhe Portuguese colony ama oirakhe aduga Atlantic slave trade ki hub ama oikhe famine aduga hardship kaya mayoknakhe aduga finally 1975 da independence phangkhe अतोपा नेशन सिंग मानना मसिगी बॉर्डर सिंग असे colonization दगी हौरगा अमता होंगदना लेरखे ngасidi small island nation asina Africa की peaceful democracy अदुगा resilience की ख्वाइदगी strong ओइबा example अमा ओइना लैरे